Makanya tadi saya bilang, aku jangan kasih naik volume. Sekarang aku yang tanggung jawab, aku yang jahat. Aku tanggung jawab. Ya, ini adalah perlengkapan mancing saya. Bud, baru aku kembali. Ini masih panjang. Ini adalah joran merek Daido Power Solid. Dan reelnya saya pakai Golden Fish King Kong GK40. Tadi baru ikan itu dah. Kita akan casting. Oh iya, ini sudah pakai ini. Gua kesana sih. Thank you.
kita. Oke guys, apa kita lihat strike, kita lihat. Oh ternyata, oke guys, mantap satu ekor, mantap. Oke, tolong bro, aduh, tahan bro. Oke, hello bro. Kuat. Kenapa nih? Kulit. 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 Kulit.